18 juillet 1938. Comme il est beau de voir la créature dans la divine volonté. Comment les choses créées attendent l'amour de leur Créateur. L'amour exubérant de Dieu pour qui vit dans la divine volonté. La procession du Saint-Esprit. Mon vol dans le divin vouloir continue. Sa puissance et son immensité semblent avoir besoin de la compagnie de sa créature bien-aimée, pour l'emmener partout où le divin vouloir se trouve. Et lorsque la créature trouve ses œuvres, le divin vouloir arrête la créature pour lui dire l'histoire que chacune de ses œuvres possède et la diversité d'amour avec laquelle elles sont animées. Et notre vouloir prend tellement plaisir à faire connaître la source, la spécialité de ses œuvres, qu'il fait non seulement don de ses œuvres à qui veut écouter, mais qu'il les glorifie avec la créature. Mon esprit était étonné, enchanté, lorsque mon toujours aimable Jésus me surprit et me dit : « Ma bienheureuse fille, il n'y a pas d'enchantement plus beau et qui ravisse davantage notre être suprême que de voir la créature entrer dans notre volonté. En entrant, elle nous prend dans ses bras et se revêt intérieurement et extérieurement de notre être divin. Et nous, en échange, nous la prenons dans nos bras pour notre plaisir. Et comme il est beau de la voir si petite, mais si belle, petite et sage, petite et forte, assez pour être capable de porter son Créateur. Il n'est rien en quoi elle n'est pas comme nous. C'est seulement en entrant dans notre vouloir que la créature acquiert nos divines qualités et qu'elle s'en revêt. Avec le droit que nous lui donnons, la créature domine sur toute chose, se donne à tous, les aime tous, veut être aimée par tous et veut que tous nous aiment. Voir une créature qui veut que tous nous aiment est la plus pure, la plus belle et la plus grande de nos joies. Nous entendons notre écho qui veut que tout le monde nous aime et que nous aimions tout le monde. Et si beaucoup ne nous aiment pas, nous nous sentons offensés et privés de nos droits de créateur et de père qui aime tellement ses enfants. Nous nous sentons représentés par cette créature dans notre volonté. Nous trouvons en elle nos mêmes folies d'amour. Comment ne pas l'aimer? Nous donnons alors notre premier baiser et l'ardeur de nos embrassements à cette créature. Et les stratagèmes d'amour dont nous usons avec elle sont inouïs. Et plus nous l'aimons, plus nous voulons l'aimer. Jésus garda le silence, puis il ajouta : « Ma fille, toutes les choses créées t'attendent. Mais sais-tu pourquoi ? Parce qu'elles ressentent avec toi, en vertu de mon fiat dont tout est animé, l'union et l'inséparabilité avec toi. Et comme la suprématie sur toute chose est donnée à la créature, elles t'attendent parmi elles, afin qu'avec elles, tu puisses nous glorifier et nous aimer, selon la fonction de nous donner que chacune peut avoir. Chaque chose créée possède la plénitude de son propre bien. Le soleil possède la plénitude de la lumière. Et chaque acte de lumière qu'il émet, chaque effet et chaque bien qu'il libère de son sein de lumière est une continuelle sonate de gloire et d'amour qu'il nous donne. Mais il ne veut pas la donner uniquement à nous. Il veut également celle pour qui il a été créé. Et nous sommes alors véritablement aimés et glorifiés, lorsque la créature, animée par notre volonté, court dans cet acte de lumière et nous aime et nous glorifie avec l'amour et la gloire de la lumière.
nous trouvons la créature cachée dans cette lumière, qui nous aime avec la plénitude de la lumière et de la chaleur. Nous trouvons dans la créature l'amour qui nous blesse, l'amour qui nous adoucit, l'amour qui dit toujours « amour ». C'est pourquoi nous avons donné à la créature d'avoir en son pouvoir un soleil qui nous aime. Si nous ne trouvons pas la créature dans les choses créées, nous ne sommes pas heureux. Ces choses créées deviennent comme des instruments, sans résonance et sans vie. Tout au plus, nous nous aimons et nous nous glorifions nous-mêmes. Mais ce n'est pas la créature qui nous aime et qui nous glorifie. Nous avons alors échoué dans notre dessein. Le vent t'attend pour que ta voix se coule dans ses gémissements, pour que les choses créées entendent ton amour gémir vers leur Créateur. Oh, combien le vent se sent honoré lorsque les choses créées voient, dans l'impétuosité du vent, ton amour impétueux qui domine presque sur celui qui créa le vent, qu'elle voit ses vagues et son souffle investi par ton « je vous aime ». Et lorsque nous entendons tes souffles d'amour, nous soufflons sur toi de l'amour pour être aimé davantage. L'air que chacun respire t'attend afin d'être animé par ta voix. Et dans chaque souffle que les choses créées reçoivent, elles reçoivent le « je vous aime » de leur Créateur. Et dans chaque souffle que les choses créées émettent, ton « je vous aime » court pour nous apporter dans le sein de ton « je vous aime » toutes les vies et tous les souffles changés en autant de voix d'amour. Tous t'attendent afin de recevoir la nouvelle vie d'amour dont l'âme qui vit dans mon vouloir est porteuse. Même les saints, les anges et la Reine du ciel elle-même t'attendent afin de pouvoir recevoir la fraîcheur et la joie de l'amour opérant de la créature et être inondé de l'amour de cette heureuse créature qui, bien qu'elle vive sur la terre, vit avec cette même volonté qui est leur vie à eux. Ils ressentent le nouvel amour de celle que mon vouloir a comblée, et chacun ressent la joie et l'amour conquérant que porte cette âme. Ma fille, quel ordre, quelle harmonie apporte entre le ciel et la terre celle qui vit dans ma volonté. Tous ses actes, tous ses mouvements et toutes ses pensées se changent en voix, en sons, en harmonie, qui revêtent toutes les choses créées et font dire à toutes qu'elle nous aime. Et si nous sommes aimés, chacun est aimé d'un amour nouveau avec nous. Le ciel tout entier demeure ravi en voyant les merveilles, le doux enchantement de celle qui vit dans notre divin fiat. Tu dois savoir que mon amour n'est pas satisfait si je ne prépare pas et ne donne pas de nouvelles surprises d'amour à celle qui vit dans mon vouloir, si je ne lui fais pas connaître de nouvelles choses. Écoute, ma fille, combien je t'ai aimée. Mon Père céleste me générait, et je l'aimais. Dans cet amour, je t'aimais également, parce que ma volonté te gardait toujours présente. Je génère continuellement, et dans l'ardeur de notre amour de Père et de Fils, le Saint-Esprit procéda. Dans cette ardeur, je t'aimais aussi d'un amour continu. J'ai créé toute la création, et avant chaque chose créée, c'est toi que j'aimais, d'abord, avant de la créer, et je la déployais alors pour être à ton service. Même dans l'amour entre moi et ma céleste maman, je t'aimais, et ô combien je t'aimais en m'incarnant dans son sein virginal. Je t'aimais en chaque souffle,
en chaque mouvement, en chaque larme. Ma volonté te rendait présente parce que je t'aimais et que tu recevais de moi mon souffle, mes larmes et mon mouvement. Mon amour en est venu à un tel point pour celles qui vivraient dans mon vouloir, que même lorsque je donnais des grâces à mes saints et que je les aimais, celles qui vivraient dans mon vouloir en venaient à être encloses dans cet amour. Je peux dire que je t'ai toujours aimé. Je t'ai aimé en tous et en toutes choses. Je t'ai aimé dans tous les temps et en tout lieu. Je t'ai aimé partout et de tous côtés. Oh, si toutes savaient ce que signifie vivre dans mon vouloir, et les mers d'amour et de grâce dont elles seraient inondées. Oh, si toutes savaient que c'est un Dieu qui les aime, d'un amour toujours nouveau, et que, tout comme dans notre être divin, nous pouvons avoir notre divine et prédominante passion, que la créature vive dans notre vouloir. Cela deviendrait alors aussi leur passion prédominante, et, quel qu'en soit le coût, elles donneraient leur vie pour vivre dans ce fiat qui les aime tant. 24 juillet 1938. La différence entre la divine volonté et l'amour. Comment celle qui vit dans le divin vouloir reçoit le dépôt de l'amour de toutes les choses créées et forme l'appui des actes de notre Seigneur. L'appel général. Je me sens investi par le fiat. Il me semble qu'il m'appelle dans toutes les choses créées pour me donner son amour, afin que je puisse l'aimer davantage. Mais je me disais, quelle différence y a-t-il entre l'amour et la divine volonté? Mon adorable Jésus me refit alors sa petite visite et me dit: Fille de ma volonté est vie, et mon amour est nourriture. Si la nourriture existait sans la vie qui la mange, elle serait inutile, et Dieu ne sait pas faire des choses inutiles. La vie est la raison de la nourriture. Elles sont toutes deux nécessaires. La vie ne peut pas se faire grandir, ni développer ses grandes œuvres sans se nourrir. Et la nourriture resterait sans œuvre, et sans le don de soi, dans de merveilleuses choses, si elle n'avait pas une vie pour la recevoir. De plus, ma volonté est lumière, et l'amour est chaleur. Les deux sont inséparables, l'un de l'autre. La lumière ne peut pas être sans chaleur, ni la chaleur sans lumière. Il semble qu'elles soient des jumelles, nées d'une même naissance. Mais la lumière est sortie la première, et la chaleur a suivi. Ainsi, la chaleur est l'enfant de la lumière. De la même manière, ma volonté a son acte premier. L'amour est sa fille favorite, son inséparable première-née. Si ma volonté ne veut pas, n'agit pas et ne veut pas opérer, l'amour demeure caché dans sa maman sans rien faire. C'est la même chose dans la créature. Si elle se laisse mouvoir par ma volonté, elle aura l'amour vrai, constant et immuable dans le bien. Par contre, si la créature ne se laisse pas animer par ma volonté, son amour sera une peinture d'amour, sans vie et inconstant. Pauvre amour, où il n'y a pas la vie de ma volonté. Le prétendu bien et les œuvres qu'il fera seront exposés au froid, au gel de la nuit et à la brûlure du soleil qui ont la vertu de brûler et d'assécher les plus belles œuvres. Vois-tu, ma fille, la différence qui existe
entre ma volonté et l'amour? La fille ne peut pas naître sans la mère. Aussi, que la possession de la vie de ma volonté soit chère à ton cœur, si tu ne veux pas être stérile dans le bien, sans une génération capable de peupler le ciel et la terre. Après quoi, il ajouta: Ma bienheureuse fille, la vie dans ma divine volonté met de l'ordre en toutes choses et fait connaître le bien que possèdent toutes les choses créées et l'amour dont elles sont investies. Elle fait que ces choses créées se déversent sur la créature pour l'aimer, chacune avec un amour distinct que possède chaque chose créée. C'est pourquoi nous nous trouvons dans celle qui vit dans notre divin fiat. L'amour avec lequel nous avons créé et étendu le ciel, et la multiplicité de notre amour distinct avec lequel nous l'avons constellé d'étoiles. Chaque étoile est un amour distinct, et nous voyons cet amour scellé dans la créature qui nous aime, avec une diversité d'amour égale au nombre des étoiles. Et nous sentons notre amour immense et infini, couronné de la couronne de l'amour de la créature. Oh, combien nous sommes heureux de trouver dans la créature son amour qui couronne le nôtre, et pour y répondre, nous redoublons notre amour dans la créature, pour qu'elle nous aime davantage, et que son amour pour nous dépasse le ciel avec toutes ses étoiles. Nous trouvons dans la créature l'amour avec lequel nous avons créé le soleil. Le soleil est un, mais la multiplicité des effets et des biens qu'il produit est innombrable. Chaque effet est un amour distinct. Il peut être un baiser, une caresse de lumière que le Créateur donne à sa créature, une étreinte d'amour, autant d'actes de vie que nous faisons naître de ces effets qui peuvent être appelés nourriture pour la vie des créatures. Et dans celle qui vit dans notre vouloir, nous trouvons notre amour et la multiplicité des effets avec lesquels nous avons créé le soleil, et ô combien nous nous sentons recevoir en retour notre amour, nos baisers, nos étreintes et la multiplicité des effets de notre amour que possède la lumière. Et nous sentons notre inaccessible lumière couronnée de la couronne de lumière, de l'amour de cette créature. Qu'est-ce que notre volonté ne nous fait pas trouver dans celle qui vit en elle? Elle nous fait trouver l'amour avec lequel nous avons créé le vent, l'air, la mer, la petite fleur des champs, tous les êtres et toutes les choses. Et la créature nous rend cet amour. Elle le redouble même, et nous redoublons l'amour avec lequel nous avons créé toutes choses. Notre amour est en fait. Il se sent de nouveau aimé en retour. Il prépare de nouvelles surprises d'amour et forme la création opérante dans la créature. Cet amour relie toutes choses, le ciel et la terre. Il s'écoule partout et forme, comme un ciment, pour réunir l'inséparabilité que le manque d'amour entre Dieu et les créatures avait produite. Mon amour est si grand pour celle qui vit dans mon divin vouloir que ce que je le fais faire par cette créature. Je lui donne un droit sur mes actes, comme s'ils étaient les siens, et j'attends avec impatience que cette créature prenne mes pas pour marcher, mes mains pour travailler, ma voix pour parler, à tel point que si parfois elle omet de se servir de moi, mon amour le lui reproche doucement, et avec une indicible tendresse. Je lui dis: aujourd'hui, tu ne m'as pas fait marcher. Mes pas attendaient de marcher en toi, et tu les as rendus immobiles. Aujourd'hui, mes œuvres sont suspendues, parce que tu ne m'as pas donné l'espace où travailler de tes mains. J'ai toujours gardé le silence, parce que tu ne m'as pas laissé parler dans ta voix. Tu vois, j'ai même des larmes sur mon visage, parce que tu ne les as pas enlevées
pour te laver toi-même, te rafraîchir dans mon amour, et faire un bain pour qui m'offense, et je sens toujours mon visage inondé de larmes. Aujourd'hui, mes souffrances sont sans les baisers, la douceur de celle qui m'aime, et elle me semble plus amère. Aussi, prends tout de moi, ne me laisse rien, laisse-moi reposer mon être avec tous mes actes sur toi, et sur tous tes actes. Ainsi, je t'appellerai mon appui, mon refuge. Je mettrai en toi, dans la banque de ma volonté qui règne en toi, tout ce que j'ai fait et souffert lorsque j'étais sur la terre. Je le multiplierai, et le multiplierai 100 fois. Je le ferai renaître continuellement à une vie nouvelle, afin que tu puisses prendre pour toi ce que tu veux et me donner à tous, afin que tous me connaissent et que tous m'aiment. De plus, tu dois savoir que lorsque la créature entre dans ma volonté pour accomplir ses actes, ma volonté dans la créature fait l'appel de toutes les choses créées, des saints et des anges, afin que tous soient enclos dans cet acte. Et, oh, comme il est beau d'entendre que dans cet acte tous m'aiment, tous me reconnaissent et m'adorent. Tout le monde fait la même chose. Ma volonté appelle tout le monde et s'impose sur tout le monde. Et ils sont tous heureux, honorés d'être enclos dans cet acte accompli dans le divin vouloir, pour aimer avec un amour nouveau et avec l'amour de tous celui qui les aime tant. 30 juillet 1938. Il y a d'innombrables demeures dans le ciel. Chaque bienheureux aura Dieu pour lui-même, à l'extérieur et à l'intérieur de lui, comme si Dieu était uniquement pour lui. Comment Jésus nous aimait dans toutes les choses créées. Spontanéité de Jésus dans les souffrances. Jésus a d'abord formé les souffrances de sa passion pour lui-même, puis il les a passées dans l'esprit des créatures. Mon pauvre esprit est souvent investi par l'ardeur d'amour du divin vouloir. Ces merveilles sont toujours surprenantes, plus belles les unes que les autres. Mon aimable Jésus me surprit par une petite visite et avec un amour qui ravit mon âme. Il me dit : « Ma petite fille de ma volonté, les prodiges, les merveilles et les scènes enchanteresses que je déploie dans celle qui vit dans mon vouloir sont multiples et si ravissantes qu'il n'a été donné à personne de les imiter. Tu dois savoir qu'il y a d'innombrables demeures dans le ciel, mais les demeures préparées pour les âmes qui ont vécu dans mon vouloir sur la terre seront les plus belles et distinctes de toutes les autres. Elles posséderont des harmonies et des scènes divines ravissantes, des joies toujours nouvelles qui surgiront des profondeurs de ma volonté dans laquelle j'ai vécu. Elles auront en leur pouvoir des joies et des bonheurs toujours nouveaux. Elles auront en leur pouvoir la capacité d'en former autant qu'elles voudront, parce que mon fiat a la vertu de toujours créer des joies nouvelles. Leurs demeures seront le nouvel enchantement de ce séjour céleste. Je veux te dire une autre surprise, plus belle encore. Au ciel, chaque bienheureux m'aura lui-même comme son créateur, son roi, son père et son glorificateur, et chacun m'aura à l'extérieur de lui-même, près de lui, de sorte qu'il se sentira porté dans mes bras. Nous nous aimerons ensemble, nous serons heureux ensemble. Je ne serai pas un Dieu pour tous, mais un Dieu pour chacun. Chacun va m'avoir dédoublé à l'intérieur et à l'extérieur de lui-même. Je le posséderai à l'intérieur et à l'extérieur de moi, et tous
me posséderont à l'intérieur et à l'extérieur d'eux-mêmes, comme si je n'étais que pour eux seuls. Il n'y aurait pas une plénitude de bonheur en ayant un Dieu pour tous. Certains seraient près de lui, d'autres plus éloignés. Certains seraient à droite, d'autres à gauche. Par conséquent, certains profiteraient de mes caresses, d'autres non. Certains se sentiraient plus aimés et plus heureux à cause de ma présence auprès d'eux, et d'autres non. Mais chaque bienheureux, m'ayant pour lui-même à l'intérieur et à l'extérieur de lui, nous ne nous perdrons jamais de vue. Nous aimerons ensemble, et non pas loin de l'autre. Plus nous nous serons aimés sur la terre, et plus nous nous serons connus, plus nous aimerons au ciel. De plus, ce que je donnerai à celle qui aura vécu dans mon vouloir sur la terre sera si grand que tous les bienheureux en connaîtront un bonheur redoublé. Il est vrai que j'ai mon trône, d'où jaillissent des mers de joie suffisantes pour agrandir toute la patrie céleste. Mais mon amour n'est pas satisfait si je ne me dédouble pas et ne descends pas pour être près et dans l'intimité de ma créature bien-aimée, pour que nous soyons heureux et que nous nous aimions ensemble. D'ailleurs, comment serait-il possible d'être loin de celle qui vit dans mon vouloir? S'il se forme, entre la créature et nous, l'inséparabilité de volonté et d'amour, comment est-il possible de se séparer même d'une semelle, si un est l'amour, avec lequel nous nous aimons, et une, la volonté avec laquelle nous opérons? D'autant plus que quiconque vit dans notre vouloir est inséparable de tous, même des choses créées elles-mêmes. Lorsque cette créature accomplit son acte dans notre vouloir, elle appelle et embrasse tout le monde, elle les enferme tous dans son acte, elle s'impose sur tous pour faire ce que fait cette créature. Ainsi, dans un acte accompli dans mon vouloir, je reçois tout, et ma création elle-même, pour m'aimer et me glorifier. Après quoi, il ajouta, « Ma fille, je suis comme un roi qui a de nombreuses reines, et il existe, entre chaque reine et le roi, un amour qui fait que l'un ne peut pas être sans l'autre. Ce roi forme alors de luxueux palais, il y installe de la musique et les scènes les plus ravissantes pour rendre sa reine heureuse et être heureux avec elle. Puis, je me dédouble moi-même pour chacune d'elles, de sorte que chaque reine me possède et soit rendue heureuse par ma possession. En comparaison, le roi ne peut pas se dédoubler pour rendre ses reines heureuses, et il doit se contenter d'être tantôt avec l'une et tantôt avec l'autre. Déjà, cela rend leur amour malheureux, et ils sont accablés par un amour brisé qu'ils ne peuvent pas connaître toujours. Si je n'avais pas la vertu de me donner à chacune, comme si j'existais uniquement pour cette créature, mon amour me rendrait malheureux, en quittant cette créature même un seul instant. Mais si je suis un roi qui courtise toujours mes reines, et elles me courtisent toujours, s'il n'en était pas ainsi, il n'y aurait pas de plénitude de bonheur dans la demeure céleste. Après quoi, je poursuivis ma ronde dans le divin fiat, et je m'arrêtai à ce que Jésus avait fait lorsqu'il était sur terre. Et mon doux Jésus ajouta, « Ma fille, pour celle qui vit dans mon vouloir et qui m'aime, le silence me pèse. Mon amour veut toujours dire et découvrir jusqu'où il va et de quelle manière il aime la créature. Tu dois savoir que lorsque j'étais sur terre, il n'y a pas une chose que j'ai faite
sans y chercher mes créatures bien-aimées, pour les embrasser, les presser contre mon cœur et les regarder avec une tendresse paternelle. Si j'étais avec le soleil, je trouvais mes créatures bien-aimées dans sa lumière, car l'ayant créée pour elles, les créatures sont de droit comme des reines dans sa lumière. On ne peut pas dire que l'on est propriétaire d'un bien si on ne le possède pas et que l'on n'est pas à l'intérieur de ce bien. C'est pourquoi je trouvais mes créatures dans le soleil. Je les embrassais et les pressais contre mon cœur. Et comme je les avais également à l'intérieur de moi, je les embrassais à l'extérieur et à l'intérieur de moi en les pressant très fort, assez pour les identifier à ma vie elle-même. Si je les trouvais dans le vent, je courais pour les embrasser. Si je buvais de l'eau, je les trouvais là également. Oh, avec quel amour je les regardais et les embrassais. Même dans l'air que je respirais, je les trouvais toutes. Je sentais leur souffle. Et dans chaque souffle, il y avait des baisers d'amour avec lesquels j'imprimais mon sceau. Ainsi, dans chaque chose créée, dans le ciel constellé, dans la mer, dans les plantes, dans les fleurs, en toutes choses, je me retrouvais avec mes créatures bien-aimées pour redoubler d'amour envers elles, les fêter, les embrasser à nouveau et leur dire « Vos malheurs sont finis, parce que je suis venu du ciel sur la terre pour vous rendre heureuse. C'est moi qui ai pris sur moi vos malheurs. Soyez en sécurité. De plus, un Dieu qui vous aime sera votre fortune, votre défense et votre puissant secours. De plus, la plus belle caractéristique de mon amour est la spontanéité, si bien que les souffrances mêmes qu'elles m'ont données dans la passion, je les ai formées d'abord en moi-même, je les ai aimées, couvertes de baisers, et je les ai ensuite passées dans l'esprit des créatures, pour qu'elles me les fassent souffrir dans mon humanité. Il n'y a pas de souffrance que les créatures m'aient donnée qui n'ait été d'abord voulue par moi. C'est en deuxième lieu qu'elles sont passées dans les créatures. Ainsi, mes souffrances étaient saturées de mon amour, couvertes de mes ardents baisers, et elles possédaient la vertu créatrice de faire surgir l'amour, pour moi, dans les âmes. L'amour vrai se voit par la spontanéité. Un amour forcé ne peut pas être appelé un amour vrai. Il perd la fraîcheur, la beauté, la pureté. Oh, comme les créatures se rendent malheureuses dans les sacrifices et inconstantes. Et s'il semble qu'elles aiment, comme cet amour est forcé, soit par nécessité ou par des gens dont elles ne peuvent se libérer, les créatures sont malheureuses et amères. Un amour forcé rend esclaves les pauvres créatures. Au contraire, mon amour était libre, voulu par moi. Je n'avais besoin de personne. J'aimais. Je me sacrifiais au point de donner ma vie, parce que je le veux et que j'aime. Aussi, lorsque je vois un amour spontané dans la créature, il me ravit, et je dis « Mon amour et le tien se donnent la main. Par conséquent, nous pouvons nous aimer d'un même amour. » Après quoi, il ajouta « Ma fille, celle qui vit dans ma volonté, en vient à être prise en charge dans ma chambre divine, à posséder tous nos biens, et notre force et notre lumière sont en son pouvoir. Par contre, celle qui fait ma volonté se forme le chemin qui sert à l'atteindre et à entrer dans ma volonté. Mais il y a des dangers sur la route. Elle n'y trouvera pas d'eau prête à boire, ni de bonne nourriture pour se nourrir.
ni de lit pour se reposer. On peut dire qu'elle sera une pauvre voyageuse qui n'atteint jamais sa demeure. Quelle différence entre celle qui vit dans mon vouloir et celle qui fait ma volonté. Mais il est nécessaire de former la voie, c'est-à-dire de vivre résigné, de faire ma volonté dans toutes les circonstances de la vie, afin d'en arriver à pouvoir vivre dans mon vouloir, où l'on trouvera sa chambre divine, le centre de son repos, l'exil changé en patrie.